Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ 70 ар тырме Берлин операция кутскем дырысен. Со Германилэсь шоркарзэ Берлинэз басьтыны радъямын вал, но совето армия понна Европаын ортчытэм ожгар операциос пӧлысь одӥгез берпуметӥез луиз. Кыстӥськиз 23 нунал ӵоже, 8-тӥ куартолэзёзь. Ожъёсы пыриськизы Белорусской но Украинской фронтъёс, кивалтӥзы Георгий Жуков, Константин Рокоссовский но Иван Конев маршалъёс. Берлинын лек ожъёс 21-тӥ апрельысен 2-тӥ майёзь мынӥзы. Георгий Жуковлэн верамезъя, со дыр куспын артиллерия 1 800 000 пол ыбиз, город вылы 36 сюрслэсь ятыр тонна корт усиз. 2-тӥ куартолэзе асьме ожгарчиос Рейхстаг йылэ вормон знамя ӝутӥзы. Кӧня ке нунал ортчыса, Германилэн капитуляциез сярысь акт гожтэмын вал. Ортчемзэ буре вайыса, ожысь ветеранъёс но фронт мышкын тыршемъёс синъёссэс дунтэк эмъялозы. Ижкарысь син эмъянъя элькун больницаын 2007-тӥ арысен вылӥ технологиосты кутыса ужало, операциос лэсьто. Туэ операциослы элькун бюджетысь 600 сюрс манет висъямын. Солы луыса, мынӥсь арын 200 ветеранъёс улон шоры мукет синмын учкыны быгатозы. Мы оперируем пациента с помощью оборудования, которое позволяет ультразвуком раздробить мутный хрусталик через малые разрезы порядка 2 миллиметров. Ижкарысь син эмъянъя элькун больницаын операция мынэ, со 15 минут гинэ кыстӥське, вылӥ технологиосты кутыса быдэстӥське. Катаракта висёнэз синъёсты вандылытэк йӧнато. Таӵе амалэн эмъясьёс кунгож сьӧрын ужало, Удмуртия но бере уг кыльы. Микроскопен ведь золаське, умоятске. И соин ик со, кызьы шуоно, со ранаосыз кызьы ке соосты умой учконо и умой вуроно соосты. И соин ик али умой операциос ортчо. И калыкъёсмы туж, соос умой операция шуо, адӟонзы но умойгес луэ. Син эмъянъя элькун больницаын арлы быдэ 5 сюрслэсь трос операциос лэсьто. Ӝыныезлэсь трос катаракта, дыж висёнъя. Постепенно, постепенно левый синмы адӟемысь дугдӥз. Анализ сдать кари, и так вуи. Катаракта. Ладно. Тазь быдӟасько, адӟисько отын. Ага. Азьло уг адӟиськы вал. Наверно, адӟо ни. Удмуртиын улӥсьёслы операция лэсьтӥське дунтэк. Дун тыро син хрусталикез понна гинэ. Нош ветеранъёслы воксё но коньдонтэк. Туэ элькун бюджетысь син операциослы 600 сюрс манет висъямын. В рамках бюджетного финансирования ежегодно уже с 2007 года правительство Удмуртской Республики выделяет определённые денежные средства для операций по поводу катаракты льготным группам граждан. Это участники Великой Отечественной войны, Трудового фронта, репрессированные, приравненные к ним лица. Син висёнэз дунтэк эмъяны нырысь вазиськоно ёрос поликлиникае, бӧрысь направление басьтыса син эмъянъя элькун больницае. Туэ ини 200 ветеранъёслы дунтэк операция лэсьтозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Елена Лебедева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Балезиноысь 13 аресъем пияш Андрей Касимов сузэрзэ йырбыттӥсьлэсь утьыны тыршемез понна Мужество орденэн пусъемын. Тодады вайто, кылем арын коньывуон толэзе Балезиноын сесяськыса виемын вал Касимов сузэрен вынъёс. 13 аресъем пияшез орденэн пусъён пумысен ивортӥз следствиосъя комитетлэн кивалтӥсез Владимир Никешкин. Данъетэз сётозы пиналъёслэн анайзылы. Ватсалом на, нылпиосты виись ӝегатэмын. 24 аресъем воргоронэз куать статьяосъя янгыше уськыто. Уголовной уж келямын судэ, сое возьма чурыт кыл кутон, вань улонзэ пытсэт сьӧрын пукон. Ижкарын улӥсьёс пумит кудӟытӥсь юонэн вузкаронлы. Калык контрольлэн азьветлӥсьёсыз Ленин ёросын улӥсьёслэн вазиськемзыя эскеронъёсын потазы. Клубной урамысь огаз азбарын аракыен вузкарись куать магазин огдыре ужа. Ӝыныез соос пӧлысь одӥг коркан интыяськемын. Калык контроль таӵе югдурлэсь утиськон вылысь кар администрацие трос пол вазиськылӥз ни, но ужпум туннэ но лэчыт. Уж бергатӥсьёс вина вузан вылысьтыз вылаз лавкаос усьто, улон коркаослэсь но нылпи площадкаослэсь матын луэмзэс уг чаклало. Шаерысь нылкышноослэн огазеяськонзы Кун Кенеше ӵектонэн потыны малпа. Соос курыт юонъёсты вузан дырез 20 час ӝытозь вакчиятон но алковузкаронъёсты матысь коркаосын улӥсьёслэсь лыдзэс чакласа усьтон сярысь куро. Нырысь ик асьмеос кулэ сюлмаськыны нылпиос сярысь. Ведь котькыӵе мед чебер город луоз, о ведь, центръёс пӧртэм мед луозы, чебер коркаос мед пуктозы, чебер сюресъёс мед луозы, но нылпиосмы таза ке ӧз будэ, нравственно таза ке ӧз будэ, соос тазалыко ӧз будэ, кинлы со кулэ? И соин ик асьмеос кулэ али соос сярысь сюлмаськыны. Эшшо одӥг шугъяськытӥсь ужпум: берло кык ар ӵоже дизайнерской суретъёсын эшъяськись быдэ вуымтэос укмыс поллы тросгес луизы. Лыдпусъёсты шараяз элькунысь наркодиспансерлэн кивалтӥсез. 2015-тӥ арын эмчиос элькунысь школаосын но ссузъёсын дышетскись 7000 пала пиналъёсты эскеризы. Наркоманъёсты шараязы Кез, Вотка ёросъёсысь но Ижкарысь. Нылпиосты наркотик суретъёслэсь утён вылысь дышетсконниосын валэктон ужъёс радъясько. Юкаменск школаын 2013-тӥ арысен нимысьтыз пост кылдӥз. Эмъяськонниысь ӧнерчиосын кенешонъёс, пумиськонъёс ортчытъяны тыршо. Но бадӟымгес саклык тазалыко улонлы висъяське. Адӟем карымон, кужмо адямиос вӧзын нылпиос но спортэн мед эшъяськозы. Атайёсын пумиськом. Отын соос милям тыршизы ГТО нормаосты сдатьтыны. Отын ик пиналъёссы вал, туж трос вал нырысетӥ классын дышетскисьёс. Соос адӟизы, кызьы атайёссы быгато вот со ГТО нормаосты сётыны, кин туж умой сётыны быгатӥз, медальёс сётӥмы. Дано крезьгурчилы Герман Корепановлы мемориал пул усьтӥзы. Нуналлы быдэ сое адӟыны луоз Ижкарысь Советской ульчаысь 15 номеро юрт бордысь. Ӵапак та юртын улӥз но ужаз дано крезьгурчи. Удмурт гений, шуо Герман Корепановез. Со весяклы тодамы кылёз бадӟым ужъёсыныз. Наталь нырысетӥ удмурт операеныз, нырысетӥ удмурт симфониен. Герман Корепановез лыдъяло удмурт романсэз кылдытӥсен но. Солэн кичӧлтэменыз кылдытэмын элькунысь крезьгурчиослэн огазеяськонзы. Мемориал пул — та ӧжытэз, маин туала удмуртъёс, огъя шаерын улӥсьёс тау каремзэ вераны быгато. Ижкарын туж ик трос ӧвӧл сыӵе мемориал пулъёс, вот, кинлы лыдъямон, чиньыен лыдъямон. Соин мынам потэ вераме, Удмуртиын, Ижкарын тужгес но, тросгес ке соос кусалыз ке, асьмеос, Ижкарын улӥсьёсмы валасалзы, татын культура но сыӵе ӟырдыт пиштэ. Татын вань сыӵе тодмо, Россиялы тодмо бадӟым адямиос улӥзы но уло шуыса. Кыӵе кулэ луыны Удмурт Элькунысь туала удмурт нылаш, кыӵе дӥськут модае пыре, ваньзэ сое тодыны луоз туннэ Ижкарын удмурт модая «Эльныл» фестиваль ортчоз. «Удмурт мадмуазель» агентствоысь чеберайёс шаерысьтымы пӧртэм дизайнеръёслэсь дӥсьёссэс возьматозы. Дизайнеръёс пӧлын Татьяна Москвина, Полина Кубиста, Вера Кузнецова но мукетъёсыз. Учкыны луоз туала шӧм пыӵатэм вашкала дукесъёсты, айшетъёсты, дэремъёсты. Нимысьтыз саклык висъямын луоз чеберман арбериослы. Нош удмурт нылъёс пӧлысь быръёзы зэмос модалиез. Туала удмурт модая «Эльныл» фестиваль туэ куинетӥзэ радъяське ни. Берпуметӥез. МЧС-ысь ӧнерчиос сак луыны куро: та вакытэ тылпу потыса капчиен вӧлмыны быгатэ. Соин кӧс турынэз жуг-жагез эскериськыса сутоно нимысьтыз корт бакъёсын. Вӧзын одно ик ву но лопата луыны кулэ, уг яра тӧлскыны юртъер вӧзын. Ортчем аръёсы сямен ик куронъёсты чакласьтэм муртъёс кыл кутытэмын луозы. Озьы чакламтэ интыын тӧлскемзы понна шаерын улӥсьёс 1500 манетозь штраф тыроно луозы. Кивалтӥсьёслы 15 сюрс манетозь штраф чакламын, юридик огазеяськонъёслы бадӟымгес лыдпус юнматэмын — 200 сюрс манет. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналды пайдаё мед ортчоз. Пумиськом ӝытазе котьку сямен 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.